Tuhan, ulang tahun mulai siya na mamuka, sahatu na selesai. Diope amang namalo nami, alu-aluham majo tua mata di bata. Nga saya mang iluluh ko tua mata di bata, alu-aluham majo amang tutuhatta Jesus Kristus. Ngaya luluh ko amang tutuhat Jesus Kristus alu-aluham majo tutod di Purbadia asa totong di longan di Purbadia ulang tahun mulai siya na mamuka sahatu na magujungi. Beto. Mauliate ma dihamu amang namalonami ngaya luluh kamu besa lukna. Ope marmula do tauli, marmula do dadegan, beda mang mak godang. Nungay beda bang godang mulai-mulai. Asa sobahami akan abat taraja inata soribada nalia nalulu ay bohang nga dong ano nakanasala pabuaton ni hasuhuto di bagsatikyon bedamang godang soba. Dabang godang sobay. So naripe asa mga liat tami ima paula di huria di bangsa tikyon asa liat gabe liat parhorasan bedamang godang liat-liati.
gatutu liak gabe dia parhorasan di bagasa tikyope asa di sabei ya mata pastor ima boda sehuto di bagasa tikyon bedamang manang godang sabi-sabi. Jadi songonima di hamuna bona hazuton. Molotung penakingani beribautusa sudina hamuna di ilusia mata pastor nang sudima hamuna dapatan uli songonima kelihatan tua-tua. Saya dari silap pagadong dua masilap papuli. Tung na holan ni jolo penakingani di pasal-pasal Tuhan. Saluhuna mahamuna dapatan uli. Jadi songonima adong dopen yang sidohonomu tidak sahak ma Tuhamu. Jadi dos rota. Jadi molate mari Tuhan, molate manang di hamuna amanami pangulan di huria song-songoni manang inanami, song-songoni manang amata pastor di bagasa tikyon, iman di nama benulau kami di bagasa tikyon, iman yang dibukamu doh dengan doh tangi yang di bagasa tikyon di sialani molate godang ma di pasar rohanami Tuhamuna saluhuna amata pangulan di huria tarlumobi ma di amata pastor di bagasa tikyon dinaro hamu doh manabi-nabi hami di bagasa tikyon asahora sami di kamangulahod na kasihulahon nami di bagasa tikyon di sialani ma molo petong holan hata moleate na buhay terpasat kami di bagasa tikyon molate godang ma di pasar rohanami jadi dia salani ma di amata pastor do amata pangulan di huria songoni manang inanami pangulan di huria di sakapi rohanami kerajaan nami ala songoni ma dia ka tangiang nang pinasa muna to mata di batana na mabuka ulat tadi bagasa tikyon Roma hami tersongan nama ni kamu menang nama no bahamu na saluh na ama nami pangulan huriado amat tapastro songoni ma pangiduan nami amang pangulan huria nami mauli ate jadi amang permusik nami aradi hita gabi jala horas uju contoh na nama saresa sotor adong komunikasi anana uwe adang makuling benoing. Jadi abang permusik nami. Ada lawar hak mahami mana papa mata pangulan di huria sosong mata pastor di bagasa tikyon baik godang sampai. Ya.
hamuna manamay Pangulan ni Huria soksongoni manang amata pastor molotok songoni pe nabui terpasahata media kasoban nami las maruhan ibadah soksongoni manang kapertodiom muna saluhu na buh kamu hami ditangyang muna gabi na diula sinur nang pinahana sabui utama siya no pero nami mga dupok kamu saluhu na ama nami Pangulan ni Huria terlumumi mamata pastor songoni mahata sauti siya kami siya bona suhut mardong ang maulate Mauliate ma di hamuna bona hasuhuton mula kadakka pardabuan ebeng-ebeng. Rohamuna songon namar sobat tu Pangulan Huria manang maniu diu Pangulan Huria ibe kamu se mardoa kepeng. Sehingga ma tuha totong na mga lian nauli na ringgad di hamuna mulai siyan na mamukaulaton sahat tu na mga jugi songonima si doon nami siyan Pangulan Huria mauliate ma. Ope nga hasatan na mati. Gabi. Jadi songonima amang namalo nami. Nunga sikop di ulah kami Pangulan Huria di nama buka ulau di bagasa tikyon songon hatan ina tua-tua tinahom bual tio bidak panguhatan bedamang masih tio-tio la apehom ma tu hasahatan. jadi songoni mah dia manang Pangulan ni Huria songoni manang amata jadi amang permusik nami asar dia hamu jadi molate mani Tuhan molate manang dihita saluhuna tarlumobi ma dihita na marhamaranggi takasi taboto di bagasa tikyon ima yang kita amani peri songoni manang anggi berbaruta halak siperi di nama pasahaton ada nago sulak-sulak pahop putu hula-hulata marga siboro di bagasa tikyon di bagasa tikyon nanaing bulata maulota asa dos rohata dos roha jadi ama permusik nami di bagasa tikyon ala nang jongjok kami disodiakan namar hamaranggi popara do punami raja nebaton soksongoni manang boru nami saluhuna boru ni raja nebaton asa alu-alu cola waktu mata di bata asa anggiat di horasi ulau no doh tangyang bahasa market tiamu muse iya jadi mulate mamang permusik nami ali-alu koto mata di bata alu-alu hama usiton na toro pa boga hami kasalalaka dia hami bona hasuhuton di baga catikon dapat to namang jadi mulate ma amang permusik nami di pagidon nami adi bek kamu alana idok na tua-tua la marmula do na uli marmula do na dengkan pama godang mula-mulai jadi mulate ma amang permusik nami ala nang ibek kamu godang mula-mula di bagas satikyon di sadaun di rohanami ima peparan di punami raja nebaton di bagas satikyon anang manor termahami asal liak di hami pangkabian liak perhorasan baik godang liak-liati ujodoh mau bidang tua bebe
latih mari permusik nami ala nang we kamu hami gudang lihat ope dilas ni rohan nami di bagas atikion ay bohado kami na hurang lobi dia kana marhamarangi asa marsi siu suka ajo hami bajo gojang siu siuki isom mar ita silas ni rohata oh jadi songoni mak da isomma belgani rohata makalason na pinatupan yang kita ulaun sulok-sulok pahopate jadi abang permusik nami isomma namar siuka do isomma do marmeme baman hopartusi ujolo mau perang
di hita na marahamarangi di papare na putara jana baton natong mga letik do sangap di hita ka na marahamarangi. Jadi siya kami hangi muna na rosya sirikalang mana sa simalobok. Nabudari alatik kido na manoto na manguda. Dang boy hamiro. Jadi molotung pa di baga sa pertikyanon. Nabuhay ko pa ito pahami, sungodalan namin lang mga urupi, di ulaot ta di baga sa pertikyanon, o tik na palakataw niya mga uda, gudang bako ng batok si bujiyon. Alay mo na ito sungoni pa nabuhay tar pato pahami, sa kami hangim na ro sa simalubok, muna kita marsitihan, to di tama marsikongkoman. Asa dahono namin so katanya dua-dua, asa habang malayang-layang na dilot ni sa palo, horas mahami na mga layan. Horas mahamu na majalo na mga horas mahamu na majalo gadda masya kami ka na mga lian. Jadi songoni masa kami kaya muna na rosa sidikalang malata ma. Ido. Jadi sahli hataman non dihita testa pasama jauh buruta. Jadi songoni mak alana sada suhu dohita hami hula-hula muna sok-sokoni mahamuna buru nami. Sada suhu dohita. Jadi di pertikyanon akan abaro di pasatai matu hamuna do amang baru nami mardong amaliate. Kitu hami lima nomor doa atau hama kalula nami. Indar hakku tar songono ma hula-hula nami anak kining songono do munai zarhata do hamu hula-hula nami to hami keleng bu. Indar hanami langsung ba godak siu ibak kami te tulang. Amang parihusi nami. Nang isumban yan sobaw nami, nang nasikon nami, hula-hula nami or. Bahay mamang parihusit nami, nahobar husi.
Jadi buah kamang baru, adong do presiden namang baru. Jadi buah kahasatan naman natin. Adro somado hataw katugi julo natin kanap baru. Gabi jala horas. Jadi mula natin manihita na marhamaranggi. Paparan do putra jana baton. Mula natin manihita dia kapabaynata dinas ni rohata imatu anggita doho akap yanak kota di bagas satikyon. Jadi lihat Tuhan manihita dia kagajang ni umur. Tarlumubi ma dia para namin na siya simalubog. Moloon ungatong salas rohata. Odo na na si sadana si sadaburu. Dihita ka na marhamarangin po para niya o putra dyan baton. Unang adong niya sa inahira na mamihakete. Ikos sadado sa konon. Jadi kami posrohan nami tarlumubi para namin na siya simalubo o po para niya o putra dyan baton. Molodong ulaw di hamuna ikos konon maritata. Tok kita marsigukunan. Alana hita ko na perbatasan do. Bila beti kita ako kakjolo ahinon. Gapura ya subuhi na musyada. Ate, sa koni masih dohonok kutu hita. Sa anggi amari hita konon. Asa dohonon nami masonon na matua. Asa balitang mapagabi na nitabotabuan. Arita magabi na marhamaranggi. Ala hita do takas marsi pauloloan. Jadi songoni mah dihamuk kaboru nami. Nung atong lasrohan nami kamang baru di bagas atikyon. Dinaro hamu manong mahami saluhu na hami raja ni hula-hula muna. Di bek kamudo akasilas ni rohanami ima mardongan ya kahebeng na kana disopa muna di bagas atikyon. Di isyalani dia katang yang nami. Gabi mana ni hula muna sinur nang pinahan. Saya lang ya mah dilatua dihamuk kahipaso songoni gajang ni umur. Molo petuk songoni kamang baru. Nabuhi terpasa tamin dia kamalatehon na pinasamu na malati gudang ma di pasar roh nami. Buah kamang baru rodo pe mana bidus maratama merek pertikyanon. Ala nabi tangu taala lau lewat mana. So ni ma tutu terluwi hamu kahululan nami. Rohami nak kiningan sepon kabarkel ng ambo. Akare nami mo tuk so ni nak kining. Dang tabrisa bordo lay. Tuk so ni ba siya kame kaburumu so ni tua. Tak sudah indah pun nasusako palia. Tak sudah abang tulang sebenon nami tung nasusadia. Semartang yang nagamos mau motok kutuhani. Asong boy mulolak nyor. Boy sabah kami hambu hula-hula nami songoni hula-hula nami rasanya abatan songoni masih kami siap bor marnong mawalate. Jadi melate mang baru, nakiap ya mang baru, unga huapro na hata na uli hata na ringga sotona na pambena muna. Aku dok melate gudang, mau semar dong kebek nakingan ya mang baru kalau melate doh nokku. Oh nunggu ada huruf gudang na ya mang baru. So kani ma, jadi suruh hata, astabab mau hata kucing tiote. Amang permusik nami. Ayo, suko. Ahot tado, sabiata. Oh itu sangat dobe, oh kami cara horas. Ikut sabiat do, omak kagijang di rohnya kamang baru. Terus saya mengongkal dok. Jadi sokoni mak, dia muna permusik nami ala nagro. Marsopa ima perkelengon nami di bagas atikyon. Asabor hatami mana menabe ima ya kaburu nami di bagas atikyon. Pegodak sabi-sabi. Ya.
Jadi songoni mak kamang baru. Molo petuk songoni dia kasabi-sabi nami sabi-sabi berjalan nak kamang baru las marwani badamu sok songoni manak pertudio muna. Songoni masak kami hula-hula muna di bagas sate keyon. Bahak kamang baru hasatan nemat Jadi songoni mak dihamu amang permusik nami. Alang nang sipul hami marsabi-sabi ada nama hula baru di bagas sate keyon. Idok na tua-tua tinahu tio binatu panahatan basi tio-tio padu buka sahatan. Jadi hulala tempat-tempat ya setuju raja hulala tas orang matong. Aido. Jadi songoni mak dihamuna hula-hula nami manang natulang nami si tebu. Akar raja nami ijolo hamu si paimaon si aduon ipudi hamu si paimaon. Molo penon parpudi rajai las marhani rajai. Songoni mak pengiduan nami marga si tebu. Jadi songoni mak di bona tulang nami abarita. Bonan yari nami situ morang, parbonan nami situ morang, hula-hula persiat limbong, asa Roma amu raja nami sahali masuk marajai. Songoni mapangidon nami raja nami tuhamuna raja ni hula-hula nami. Maulate manang dihamu saluhutna. Songo kami abarita, songo bona tulang siat jojo muna among boronai margatun mungaradi hamu. Di bagi satikyon, di naro jojo muna ima marhitehon. Di na manggalar sulak-sulak popu manang manggalar adat nagokma pinoparnya mong borona tung masailas rohanami ibasan ni di tikyon hamiro molo tung songonope di akakediran nami ate ya di hamang boronami las Gabe tulang. asa dapuk marsone namatua anggia mampagabe natina watawan totong marita gabe totok kita marsi paululuan di basan ni tikyon bolo tumpe sada hami doa ka hami namar hamarangi Anom bajole tangyok kita josoran itu lang ta. las roamuna jadi pasat time tu hamuna pernah nami masih tia situripon tumorang Songoni masak kami tumorang sipitu ama bolotung sonope hadiran nami las maro hamuna Gabe tulang. Songo di beter ben nami non basetong matuan mama suamuna buti masak kami tumorang buti Mau lihat tulang. Jadi saat mau kita di bana bang udah. Itu sudah hati kita. Setiap yang mangda tulang. Olah tulang. Bau tulang ah. Jadi mau lihat itu hatta. Mau lihat manang dia musalu na lumoy mariho amang baru. Pribadi moda amang turnik da amang baru. Jadi kami ro merhitiho juju muna. Manda sungguh dia pehoro nami las marau amang baru. Bawa enon songoni majo vertikian sawenar narang nasotoro pami mergalibong. Ale songono majo situasi halas sonong baru kumai pribadi majo tolo amang baru kula turnik da. Jadi balo tikion ngatong las rohanami. Asumuruk ko amang baru ba mabanak ka ulaw nauli. Sebetulnya yan bolonga song na tua-tua row dan go palaka nung sa niya nuban zulma mapangalak karang trababe na paguna-guna songonon. Alayala sumurong may ho basa-basay semangi manian hela namion imayanak ko mo maben na uli na rin kakano kusulan nyari. Jadi tung songod dia ben noni haroro nami. Halas sok kamu ma tung naholak kami na 2 pesos songod pak ni manuk. Ba halas ma tok katulang. Tok katulang. Saya dabok mari na uli na rin inggan. Buhay man noni weko anak mom sa hela namion. Asetab ba agar tabalas ni rohe hamu. Songoni mahata siya na awar dong molate huang baruku huo amani peri turnif. Molate ma. nalau mamita mahami baik kamu mamang iso magodang mula iso magodang lihat las iso ma napasa songo boras pirhami baik damang manaho partusi
abarita opong nami situ morang songoni ma hula-hula nami libong ibaga sa tikyon ati Amerika. Jadi mulate ma di pasak rohan nami tu hamuna saluhuna jadi hula-hula nami digokod do jauh-jauh nami di kehadiran muna di baga sa tikyon. Akan tulang do tamu tulang. Dinaro hamu tupogun laman nami di bagas ate kyo kutongan di bagas nami. Di bok kamu do sok songoni nak sipur nitodi. Asa dohonon nami masongon nama tua. Pirma poki bahul pasalongan. Pirma to di nami saluhut natar lumo bima yang ginami di bagas ate kyon. Saya julu manang ngakapangomoan. Jadi di jalani maka tulang. Di las nerohan nami di bagas ate kyon. Dinaro hamu di jauh-jauh nami akaraja nami. Ido parumen nami di bagas ate kyon. Mang nasongon dia do molo akabapon akana burju do saluhut. Manang nasongod dia roda hitam marsoba tu adopan dia karajawi songoni ma padok ni boru muna asalas maruhani rajai songoni ma akatulang atulang jadi abang parmusi nami jadi alala mano pamahami raja ni hula-hula nami di bagas atikyon bain naho parhusi godak sope bae baga bain ako pinta-pintanan no sai ulo no pe ada bae patura. Tua Pak ni gaya na Pak ni orang. Anak ni raja mahamu jala anak ni namora. Dari dia. Fokus doa kami tulang. Jadi baru tu soal dia be. Dia kasubang na itu masalah serana. Di naroha marsoba. Tuhami akka hula-hula. Songon nama tua dihuturin daka-daka akka ibe. Di naroha mu marsoba tuhami akka hula-hula muna. Tong mar dongan ni. Matu tulang. Anggiat ma. Songon hatan nama tua. Aiknya dia nak kamenna tabu paridian. Tu dia pe hamu saluda mong borulan mangalaka. Sa tong ma dapotan pangumuan tiala parsaulia. Matu. Masih dono nami diamu. Di bangsa ni tikyo. Hami sian hula-hula mu. Naroma hami songon namarmem. Da bolo dihami sarupa dihami marmeme anak do bol. Di bangsa tikyon. Bolo tikso dia pe naro hami. Tu hamu am guru nami las marohani mu. Da songon nek nama juga dono nami.
dak sudah na bulu ya kesak ko jadi. Bulu itu soni penaruhan yang non marme muna akam bornami do bornami. Saya mata de bata mana mang kuhi pas-pasura dia. Emat tuh. Hata ya teteban. Ina labor mahami manopo pergelewon nami songon namarme. Baik dabang marsap purmeme. Bersapur meme do. hata denggan dihami won nomor hula-hula boru ba nama sa mani puli mahami di baca kion sone nama juga mani don nami tinawa itio di binatu panuhatan baik damang wasi jojo las apa Marsi panganom barajay. Songoni ba kaya biasa di siyo raja nami. Alia ko contoh na pa. Sito ko na hunduli laki pasato beto konon nami daw musik. Alia ala nang isira dia karajay. Ibu pasatay matutulang nami. Kami Ibu sa tekyon. Abang namalo nami. Lau masuk mahami raja ni hula-hula ni paborboron namion. Ima si tebu. Suang soni makahanggi na narong di luton. Masabay mamang. Kodang nahobar si tortoronan. Cek loh.
Gabi tulang. Ananong sahat kami di poguni alaman muna di Besikyon. Nungay basa akan at tulang muna. Songo si Bobona, songon harwe pir. Asa rohono nami ma hatani habru pir kamarajan ang baru. Asa pir men napoki bahlu-bahlu mapasalongan. Pir makato de muna jomu-jomu jalan yang kapasamota. Matutu. Eme sita batu amen na perlinggo mana si borok. Amat tare batama si lotua. Luhu nama hamu di parorot. Matutu. Si morang-morang makamang baru. Gabi mak. Wah, arong do si dorong muna be. Balate mak katulang adong dobe katulang mangapa tanda ulia masalah tanda terasa muna. Jadi mulate mak katulang do song ina tulang nami di bagas satikyon. Di nongro hamu dia kejauh-jauh nami ima. Di nama bayar sulok-sulok pahopu ima ibe beremuna do pahopu muna di bagas satikyon. Di buah kamu do boras pir di bagas satikyon Tuhan memarga turnip. Asa do honor nami makaraja nami firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma to di nami saluhuna julu-julu ma nangakapangomoan. Songoni makatulang alainon perrohahom mana borumon. Saya husipon na borumon makatulak wow. Akan na burjo kay botoki manang na bohape so pahamu kay botoki da. Ima pedok ni na borumon orang karaja nami. Asa rade marajai. Songoni mapengen jadi abang permucik nami. Ala labor hamahame manap batulang nami di bagat satikon. Baik godak sobai. Ya. songoni maka tulang dohon na tulang. Terdama hamu tutu napuhut mangula ibatari roh kamuno balgani roh hamuna
maralupo ko raja ni hula-hula muna. Anggi matong, tangi amat tadi bata. Saya tabay mari hamuna. Aka, gabi akan narula tanga muna. Sino rasa matututulang. Terlumobi aka papuna meon nari begasa persekolahan. Jadi lehoma, aka sila sinirohan di nasida. Itabai gogo dok pisu tu nasida. So ni masih orang nami aka bang boru. Gabi. Dibersihkan. Adong rohata na batuan na madok. Dang sudah indah purun nang pesosako jadi palia. Bolo petung sosadinya pendo penon nami. Dalam nami songan namar meme aka popu nami. Las marohane barang muna. Las maroh atau di muna. So ni masih orang nami dia wak karata long boro nami. Gabi. Aku di mahami. Wah. Amang parmusin nami. Asa rohami marmeme rajanya kamomoro nami. Los disima hai mamohol. Bai mamang. Na partusinon. Macano hasatan na raja nami. Gabi horas. Abang namalo nami. Dinahoy na mo tiyo binatu panuhatan. Bama ako dang tiyo las pado butuh hasatan. Marsipangan mahamok katulang. Adong di pada dia betupan. Amar sipangan tulang. Persimpangan Mbak Murajanam. Jadi songoni mak Tuhamuna hula-hula nami si boro. Songoni manang ropongan. Alhami nungkarade kami macalo di haroro muna karaja nami. Di basat tami tuhamu matulang nami marga si boro narosya tula songoni mak pagiduan nami doho maulate raja nami. Bere nami. Songoni orang di hula-hula nami. Terlebubi mak dongat tubuh nami nahura foto kami di utahun songoni boru bere nami. Ay dia do. Ana nang goran yang baru ta asa
siya may taka Opong prasiduli. kalista. Songoni nang diulala namin sa luhuna. Au dia lao. Songoni madi hamu para musik nami. Alalau saha madi bogun di alaman nami, raja di hula-hula nami, songoni nang rombongan markas Boro. Doa tutongan di bagas nami. Bain nahu partusi. Boraspir tu Borosiboro nah udah foto kami di hutan. Boraspir tu Borosiboro nah udah foto kami di hutan. Si jauh menurut. Kapah pumas marsi gorgor rohana. Itikin nama rika babakko gudang dogo tang na huapung. Manang na buha pe kosu sobot tado kado pungi. Songoni mahata di paho pumuna na karaja nami. Boha karaja nami. Ada groma paho pumuna lamano pa karaja nami. Songoni mapangidon di paho pumuna raja nami. Songono saute angboro. Gabe. Alana ditikin rohamu berpuluh saut songok kutongan di begas nami. Nang adong tahatai songoni angboro. Jauh penya sehudo donya non hupa hopu nami hupa hoputon. Boha popo dak adong ihatai hame do opung songoni. Au do nambangi do waka pungi. Aku pungi kana burju. Gudan do potang di pafon. Aku itikina mana merjual do pafon ikani. De kosobau do kau do pungon. Songoni mah hata di papo munon nak raja nami. Imba bagi do ni ka papo munon. Dang na hami raja nami. Aku hami na raja nami. Ingo do hami sona na do tua. Hori no di doton hata do singoton. Itikina mer pursau raja nami. Dang adong nang ditahatai raja nami. Ala bagi do ni papo munon. Imane ame elok papo munon nak raja nami. Imba bagi do ni papo munon raja nami merdong mauliate. Jadi mauliate mah bah ope bah dihita nama marangki hataku nung atudok ku rajani yang buruta asadok kita mah hatata bah. Ah mauliate mah
molasong kami para suduli. Ala nang songoni niyan, somalna didik kina pulsaut, isi do sihatan. Terlumbuhi ta puna pasugit, dakes na pasomal. Alay nga roy dok ka rajan yang baru terdoba, dusta ita, rata, dang segi tanah pa unay-unayhon. Dang gabi majua bihita pada sikyon. Kecuali mulai dihatain hari hari, boy dotongi. Tersoni mana mulai cek kami, mulai te. Sedian, baik kok kamu puton. Pilihan kami tak Jadi kena. kita Asal kita bersama jolo di hula-hula. rombongan si Boro, Amang hula-hula parmosin nami kami. sa peringkat Lawar kita, ama Bang ima Jong-Jong, ka mahopuni hula-hula nami song ni hela do baru bani aka hula-hula nami si Boro. Ho jolo magodak sopanay. Aku pita-pitanan no peo fasada. Saya ni hula-hula. Kita Bang Jong-Jong, Mana baru sih? Pajuluhita. Pajuluhita, kama ang kainang.
Jadi songoni makatulang na tulang. Soban kita dulu nami. Jika kamu do sila siniroha di hami songonak kahula-hula muna. Jadi asang gi maju Tuhan kujulan narion. Saya itu udah bulu semuna tiumwal dapotan. Saya jupang makanan ini duluan. Saya udah bana mak nang diaka pamanguan. Mbak tutu. Jadi sonare pe yang baru. Nang Roma cutu hami songon nama benabi baru nami do poho punai manang nama mohol. Ba asa lasma rohamu. Kabir aja nabi. Jadi songoni mah dia mau permusik nami asal nang rohami mana nami bakau maju mang nah bartu sih.
Di pasahat tamu kami menauli do memenali gadi kerja nami. Marhitai raja nami martangi yang mahami to materi bata. Asa tu akar namangi huton. Lam di tabai Tuhan dia musaluh na kasih kacang di umur doho akka pas basun na Tuhan ni. Marhitai raja nami doho nai masulun na tua asa dolo ada sari yang muda berhal to durut na berlebihan. Saluhu na pinasahat ni raja. Horas mahami akka geleng muda na majalo. Tangyang nami to na tatari bata. Saya sarumba tua mahamu kaula-ula nami sikat ni namang alian. Sino boti maraja nami. Maraja nami tahu duti mas tiu nai. Songoni ma permusik nami. Di nau sikop salihu nama stari para kami dua kahula-hulon. Badamang ma sitiu nai.